रायदा से तै फटार हाकतल नि हाफ फाइमानि बाय रमजाखा चम्पनगर पुलिस नि यागो गोबांमा सिगारेट टांसालो manjaka tangsalo khungsa meksitrak ni bisingo posatur karton fataar hakotor ni raida se ke faimani sigaret haste oke bo party no tai khako samlai manlia hai ni hai burung bodal nukja view kha BJP o hablai mani billionaire ni rishamuko kaisa BJP ni pandani bisingti 28 nuk khungni juda bodol yakarei 127 putar Belai masaya serangya parti menukjak view kahai ni hai pani sagoro asai drop absak lino polong bisio yakarei kelangka lama rukungwa Amo hai absak lino yakarei kelangma nukmani by social media genanggei khadumeng tebi khakameng nukjaka Kokborok Tripura University o LDC te MTS ni amjok mengwa khorok sini no raida saya te rommani no purti sajaka tangsalo Raida saya te exam rona thangai romjak nai khorok sini rok bebak no fatar haste dikhni chaiman jakha koktobare bisite Baikura thana wo kaisa mamla khaijaka koksik pal mengai khorok sabrei ni mengai Facebook o social media wo hamya post khaimani bisite Electric department ni engai kebang ma agor bu phang tam phai wi kelang sak mani bai agor bu phang ni bagra belai khe khadumeng phonokha